2000 сыл саҕаланыыта үгүс ыччат үрдүк үөрэх хаталаһыыта үксээн 15 сыл кэннэ орто идэҕэ ыччат тиийбэтин кэриэтэ. Тоҕо диэтэххэ, тыа сиригэр оскуоланы бүтэрбит ыччат үрдүк үөрэххэ киирбэтэҕинэ саат-суут диэн өйдөбүл баара. Онтон сылтаан үгүс ыччат бэйэтин булбакка ускул-тэскил хаамар. Билигин үгүс эдэр киһи үрүҥ үлэҕэ талаһар буолан, хара үлэҕэ илии тиийбэт. Рабочай диэн ааттыы үөрэммит үлэбит холобура сварщик, слесарь, повар, суоппар уонна даатын идэ Күн бүгүн саамай сыаналанар үрдүк хамнастаах идэҕэ кубулуйда. Ол эрээри бу идэлэргэ үрдүк квалификациялаах ыччаттар бакка баттанар. Бу кыһалҕаны туоратар сыалтан аҕыйах сылтан бэттэх үлэһит идэтин таһымын үрдэтэр соруктаах World Skills Russia диэн норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһии ыытыллар буолла. Бу күннээҕи World Skills Russia күрэххэ кыттар ыччаттар. Кинилэр инникилээх идэни баһылыыр, киһи күннээҕи олоҕор туһанар өҥөлөрүн үрдүк хаачыстыбалаахтык толорор дьон. Ол эбэтэр бастыҥ норуоттар икки ардыларынааҕы стандартка олоҕуран араас хайысхаҕа үлэлиир эдэр профессионаллар. Салгыы Олег Колесов. WorldSkills сахалыы тылбаастаатахха сатабыл үөрэх эйгэтэ диэн. Кырдьык да бу нэдиэлэ устата орто анал үөрэх кыһаларыгар да оскуола үөрэнээччилэригэр маастарыстыбаны көрдөрөр сатабылы үөрүйэҕи үллэстэр түһүлгэлэр төрүттэннилэр. Профессиональнай үөрэхтээһин салаатыгар сүүрбэттэн тахса компетенцияҕа дойду ис регионуттан, республика бары кыһаларыттан, Соҕуруу Кореяттан тиийэ Бэрэстэбиитэллэр кэлэн кытыннылар. Маннык аһаҕас чемпионат сыл ахсын ыытыллар буолан, сайдыы барары көстөрүн, туох хайысхаҕа итэҕэстэр баалларын кэлбит экспертэр ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Ааспыт сылга үлэлээбит, манна кэлэн биһиэхэ үлэлээбит эксперттэр икки сылларын кэллилэр, этэллэр, хамсааһын бар диэтилэр. Таһым тахсыбыт дииллэр. Бу туох мастерскойдаргыт даҕаны тупсубуттар диэтилэр. Тэрил син ыла сатаабыккыт уонна бэлэмнээһин хаачыстыбата тупсубут диэтилэр. Ордук биһиги ол оннук таһымҥа тахсаарыбыт, сайдаарыбыт быйыл маастардарбытын үрдээх элбэхтик стажировкаҕа ыытаһыртыбыт. Рабочай идэни баһылыыр эдэр дьон иискэ, астааһыҥҥа, сваркаҕа, уһанарга, онтон да атын эйгэҕэ күрэстэһэллэр. Хас биирдии компетенцияҕа бэриллибит бириэмэ иһигэр анал сорудах толоруллар. Идэни толору баһылаабыт дьон эксперт быһыытынан көрөллөр-истэллэр. Билиҥҥи туругунан манныгы үлэ барбытынан биэһинчи бырыһыаннааттан айас производство тахсар тахсыах тахсыахтарын сөптөөх уже специалистар буолбуттар диэн биһи сыаналыыбыт. Бүгүн буоллаҕына бу икки икки үлэни толоро сылдьаллар. Иккис уонна үһүс модулу онно буоллаҕына билигин манна Бу киирэн турар сирбитигэр билигин алюминий сыбааркалыыллар. Ис компетенциятыгар алта кыыс күрэстэһэр. Барыларыгар биир матырыйаал, биир бириэмэ бэриллэр. Ыйыллыбыт кэрдиискэ таҥас тигэн бүтэриэхтээхтэр. Элбэх баай критерийинэн көрүллэр. Чертежтарын, ол лекалаларын, юбка хайдах тигиллибитий, төһө аккуратнайый, уонна төһө маннык офсенэн эппиэттиирий диэн бу холобур компетенцияҕа Идэлаары сылдьар орто анал үөрэх кыһаларын устудьуоннарын таһынан оскуола үөрэнээччилэр эмиэ Junior Skills диэн республика таһымнаах күрэстэргэ кытталлар. Манна тоҕус улуустан 105-тэн тахса үөрэнээччи 14 компетенциянан күрэстэһэр. Күрэхтэһии сүрүн сыала-соруга диэн оҕо кыра сааһын эрдэҕиттэн эрдэ талан ылбыт идэтигэр сыстааһына, кинини сыһыарыы, профориентация буолар уонна ити аатыгар бэйэтигэр дэтиллэ сылдьар компетенциялар уота бэлэмнээх, дьоҕурдаах оҕолору биһиги кыра саастарыттан иитэн таһаарыахтаахпыт. Робототехника диэн кэлиҥҥи кэмҥэ балысханнык сайынна, хас биирдии оскуолаҕа дьарыктанар буоллулар. Бу оҕо тарбахтарыттан саҕалаан толкуйдуур айар-тутар дьоҕурун күүскэ сайыннарар. Аныгы кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэр техническэй хайысхаларга күрэс күүрээннээх түгэнэ. Бу манна холобура олоххо баар түгэни киллэрэ сатыыбыт. Ол аата робот хакас ылар, дьүһүнүнэн. Ону дьүһүнүнэн арааран кини банан склад диэн сиртэн товар ылан илдьэн заказчикка заказчик зонатыгар илдьэн хаалларыахтаах. Ону сөпкө оҥороллорун бүгүн сыаналыыбыт. 3D прототипирование диэн саҥа хайысхаҕа оскуола үөрэнээччилэрэ бу кэккэ сылларга ылсан эрэллэр. Манна уон хамаанда икки бөлөххө арахсан үлэлиир, уоннарыттан үөһэ уонна уон түөртэриттэн үөһэ саастаах оҕолорго тус-туһунан сорудах бэриллэр. Компьютерга модель оҥороллор. Барытын программанан араас программа баар булар. Принтер атын туспа программалар бааллар. Онон буллаана модель оҥорон баран по размеру печаттаан таһаараллар принтерынан. Андрейдаах Таня Дьокуускай куорат чемпионатыгар кыттан кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ, аны бу республикатааҕы конкурска күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Заданиелара того оҥорорго более индивидуальный, короче. Анарааҥы городскойга биһи Готовая деталь бербиттэрэ, ону копируйдаан оҥорон баран биһиги шестеренка добавляйдаабыппыт. Манна буоллаҕына мы уже сами как будто изобретаем новый предмет холдер. Свободу действия берэллэр. Ага. Бу чемпионакка улуус куорат иһинээҕи күрэстэргэ кыайыыны билбит үөрэнээччилэр республика таһымыгар таҕыстылар. Ити курдук үктэлтэн үктэли да байан бастыҥтан бастыҥнар инники күҥҥэ ааһыахтара. Икаҕа үчүгэйдик кыттыбыт оҕолор Хабаровскай куоракка Дальневосточный федеральный округ күрэхтэһиитигэр баран кыттыахтара. Уонна ыам ыйыгар бастыҥнар бастыҥнар чулуулар Москваҕа тиийэннэр всероссийскай күрэхтэһиигэ уже күрэхтэһиэхтэрэ. Үлэ киһини киэргэтэр диэн өс хоһоон этэрин курдук, үлэни өрө тутуохтаах ыччат дьон бу курдук чемпионакка сатабылларын көрдөрөн үөрэх ылыналлар. Skills диэн аатыгар этэрин курдук, маастарыстыбалара, сатабыллара олоххо хардыылыыларыгар олук уура турдаҕа. Олег Колесов, Василий Слепцов, Василий Соловьев, Саха сирэ, күнтэн күн.